Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Differu ffwythiannau ymhlyg. Y pwynt hanfodol sydd gyda ni yma, os edrychwn ni ar yr enghraifft o hafaliad ymhlyg, gallwn lunio'r broblem. Felly, os oes gyda ni hafaliad x cube plus x sgwar llosi y plus y i'r pŵer 4 yn haflu 17, a ni angen differu hwn. Mwyn defnyddio'r technegau differu sydd gyda ni mor belled, mae angen yn bod ni'n gallu aildrefnu'r hafaliad i gael y yn haflu fx. Y yn nhermau x. Yn anffodus, does dim technegau algebraig dyn ni i wneud hyn, ond mae yna dechnegau a byddai rhain yn rhoi'r isod i ni. Y fi. Ydych chi'n meddwl gallwch chi drio differu hyn gan defnyddio reolau sydd gyda ni ar hyn o bryd? Wel, mae gyda ni'n gallu wneud ail isradd, ni'n gallu wneud trydydd isradd, ni'n gallu wneud ffwythiant, reol cadwyn, ond mae hwn yn mynd yn gymleth iawn. Mae rhaid bod na ddull yn well na hyn, a mae e. Mae'n angenrheidiol yn bod yn gallu differu ffwythiant y mewn perthynas ag x. Hynny yw differu gyda x ffwythiant y. Mwyn gwneud hyn, byddwn yn cymhwyso reol gadwyn, ffwythiant, sy'n yn galluogi ni i differu ffwythiant y mewn perthynas ag y. Hynny yw, ni angen differu mewn perthynas ag x ffwythiant y. Beth i ni'n neud yw lliosi y differiad y ffwythiant y, gyda dy dx. A fel chi'n gweld, mae reol cadwyn gyda ni fyna, dy dx lliosi y ffwythiant yma gyda dy. Felly, enghraifft, ni edrych ar differu y i'r pŵer 4 mewn perthynas ag x. Felly, beth ni'n neud yw lliosi dy dx gyda'r dy, a nawr ni'n gallu gweud y gyda y ffwythiant y i'r pŵer 4. Felly ni'n differu y i'r pŵer 4 mewn perthynas ag y, a wedyn lliosi dy dx. Felly dyna beth sydd gyda ni. Cadw'r dx a lliosi y i'r pŵer 4 mewn perthynas ag y. A ni wedi differu ffwythiant y mewn perthynas ag x. Yn fyr, ar gyfer ffwythiannau y, rydym yn differu mewn perthynas ag y a lliosi gyda dy dx. Naw'n cymhwyso'r syniad yma fesul darn i hafaliad ni wedi gweld o'r blaen. Felly, x cubed plus x sgwar y plus y i'r pŵer 4 yn haflu 17. So ni'n mynd i differu bob un mewn perthynas ag x. Mae differu x cube yn iawn, ni'n cael 3x sgwar. Differu x sgwar y, na mae gyda ni reol lliosi yma, felly ni'n differu un o'n nhw. Felly differu'r x sgwar mewn perthynas ag x, a ni'n cael 2x a cadw'r y. Differu'r y wedyn, cadw'r x sgwar a differu'r y. Wel, yn y gyd yw hwnna yw dy dx. Felly dyna beth sydd gyda ni. A wedyn y pŵer 4 mewn perthynas ag x. Wel, lliosi dy dx a wedyn differu'r y pŵer 4 mewn perthynas ag y. A ni'n cael 4 y cube. Ac wrth gwrs mae angen differu'r 17 mewn perthynas ag x a ni'n cael 0. Felly ni'n gallu gosod rhain at ei gilydd, y 3x sgwar ar gyfer yr x cubed, yr x sgwar y yn rhoi 2 dermyn ni achos mae dynnu reol lliosi, a wedyn yr i'r pŵer 4 gyda ni yma ar 17 wedi differu yma. Ond, nid dyna'r diwedd, ni angen dy dx yn hafelu. Felly, casglu'r termau yn dy dx i'r ochr chwith a tynnu dy dx allan yn ffactor a rhoi popeth arall ar yr ochr dde. Felly mae dy dx gyda x sgwar a gyda 4 y wedi ciwbo.
Felly dyna'r ochr chwith dyn ni. Tynnu'r 3x sgwar a tynnu'r 2x a cadw nhw mewn bracet fel na i wneud yn daclus. Rhannu nawr gyda'r bracet ar y chwith a ni'n cael dx yn haflu minus 3x sgwar plus 2x ar y top, rhannu dy x sgwar plus 4 wedi ciwbo ar y gwylod. Newn ni drial un arall o fideo blaenorol. Y tro yma, differu nhw'n syth yn lle mewn darnau. Felly x i'r pŵer 4, ni'n mynd i differu a ni'n cael 4x cwb. Sin ni angen differu yn ôl a wedyn llosi dy dx. Felly mae'n mynd yn cos dx. Mae x sgwar cwb dyn ni yn luoswm. Felly 2x ar gyfer x sgwar, cadw'r cwb, plus cadw'r x sgwar, differu'r cwb, a ni'n cael 3x sgwar a dx gant a oedd e. Differu'r 9 yn ei gael 0. Casglu'r termau'n dx i'r ochr chwith, ni'n cael cos plus x sgwar, 3 sgwar, neu dod y 3 yn y blaen, 3x sgwar sgwar. A wedyn popeth ar yr ochr dde, felly minus 4x cwb a minus y 2x cwb, dod nhw yn un bracet, cadw'r minus tu allan, rhannu dy'r bracet ar y chwith, a mae dx yn haflu minus 4x cwb plus 2x cwb, rhannu gyda cos plus 3x sgwar sgwar. Nawr, enghraifft nawr i ddarganfod tangiad neu normal i gromlin ymhlyg. Felly defnyddio'r ffaith bod ni'n gallu differu'r gromlin mewn problem. Darganfyddwch hafaliad y tangiad ar y pwynt 3,1 ar gyfer yr hafaliad ymhlyg yma. Felly, cam 1, darganfod dx. Felly, x sgwar yn lluoswm, felly 2x lluosi plus yr x sgwar a differu'r yn dx. Minus 2x yn mynd yn minus 2. 3 cubed yn mynd yn 9 i'r pŵer 2 a lluosi dx gant a oedd e. Yn haflu 0. Casglu'r termau yn dx a ni'n cael x sgwar plus 9 sgwar dx yn haflu plus 2 a minus 2x rhannu dy'r bracet, dx yn haflu 2 minus 2x rhannu dy x sgwar plus 9 sgwar. Cam 2, gosod wedyn y pwyntiau yna, yr x yn 3 a'r yn 1 mewn i'r differiad yma i gael y graddiant ar y pwynt 3,1. Felly, dx yn y pwynt 3,1, felly pob x yn 3 a pob yn 1. Felly 2 minus 2, mae'r x yn 3, mae'r yn 1. Gwylod, 3 di sgwario, plus 9 lluosi 1 di sgwario. Tacluso hwnna, ni'n cael 2 minus 6 ar y top a 9 plus 9 ar y gwylod sy'n rhoi minus 4 dros 18 sy'n minus 2 yn 9. Cam 3. Darganfod hafaliad y tangiad. Felly gosod y mewn i'r hafaliad, i'r fformula ar gyfer hafaliad llinell, lle ni'n gwybod graddiant a pwynt. Felly yn 1, felly minus 1 yn haflu'r graddiant, felly minus 2 9, x minus yr x1, sef y 3. Tacluso hwn i fyny, mynd ar 1 draw, felly mae minus 2 9 x dyn ni, plus, mae 3 yn mynd i ganslo, 2 dreian, plus yr 1, felly 5 dreian, a mae gyda ni yn haflu, ond i wneud yn edrych yn daclus, lle ni'n lluosi dy 9 i gael e yn y ffurf safonol. Felly mae plus 2x plus 9 yn haflu, lluosi dy 9 yn wneud bod ni'n lliosi'r 5 gyda 3, 15. Felly dyna'r
hafaliad y tangiad sydd gyda ni i'r gromlen yma yn y pwynt 3.1. A mae llun gyda ni o hwn nawr o'r rhaglen GeoGebra. Yr un goch yw'r gromlen, a dyna'r pwynt 3.1, a dyna'r hafaliad y tangiad yn y pwynt yna ni wedi dod o hyd iddo. Mae'n neis i weld beth sy'n digwydd ar ôl i chi wneud y gwaith algebra.